Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruacdan banɛ liŋ mi ca tha̱a̱ny ɛn ɣöö ca Angelina Teny, cɛ mɛn cɛ kɛ cum kɛ ɣöö dee kɛ buɔ̱m kä buɔ̱n tin tekɛ thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Banɛ mi da̱a̱n ɛn, ca lat banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛri kɛ thok nɛn ti naath dee kɛn cua guäth tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn lɛrɛ cɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ lat nɛnɛ, cɛ lat ɣöö ca Angelina Teny kuäär duŋ ga̱a̱ŋni kiɛ minister duŋ interior rɛy duɔl mɛn mi ca cual thi̱n tëëkɛ ruac cɛ lat thi̱n. Cɛ mɛn cɛ kɛ cum ɛn ɣöö dee kɛ tekɛ luaar kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn cum rɛy buɔ̱nkiɛn tin tekɛ thi̱n. Ca Angelina Teny mɛn cum ɛn ɣöö dee kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö mɛn ɛ kɛ naath tin kɔn tin lɛt ciɛ kui̱ni kɛn kiɛ ka̱n ka̱m lua̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ cɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö bi ram mi, bi raan kiɛ ciek bɛ mi gɔaa bɛ jɛ la̱t kam wuni, kiɛ bɛ rɔ guic ɛn ɣöö jɛn ni ram mi dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ lua̱ŋ. Cɛ lat ɣöö cua rɔ̱dun thɔl cuɔmɔ rɔ̱dun, kä kap rɔ̱dun kɛ ɣöö bia mi gɔaa ni jɛn bia jɛ la̱t. Cɛ buɔ̱m mɛn cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛn mɛn ɛ kɛ naath nhiam ɛn ɣöö dee mal dee kɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn kɛp. Kɛ ɣöö mɛn ɛ kɛ naath ɛn kɔn tin dap kɛ gaat, kɛ nɛy ti cual mɛn ti kɛ naath buɔ̱m buɔ̱m, mi cikɛ rɔ mat kiɛ cikɛ duɔ̱ɔ̱r guic duɔ̱ɔ̱p dee naath nhiam kɛ jɛ. Kä ci kɛn kɛp kɛ lɔc kɛl, dee nɛy diaal rɛy wec dee kɛ wä nhiam. Cɛ lat ɣöö cuɔmɔ mɛn kɛ ɣöö kɛ ka̱p kɛ rɔ̱diɛn kiɛ kɛ bum kɛ ɣöö kɛn naath tin kɔn tin ba mal ba jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan cɛ jɛ lat ɛnɔ. Ci Angelina Teny cɛ ruac mi cɛ jɛ lat kɛ ɣöö ɛ jɛ ram dan ca kuany ala minister duŋ interior kiɛ duŋ ga̱a̱ŋni, mɛn jak South Sudan kɛ ɣöö bɛ te rɛy malä kɛ wä naath, kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n ki̱ni da̱r wi̱c in da̱r ti ŋuan. Cɛ lat ɣöö mɛn cuɔmɔ rɔ̱dun, gua̱dul mi ca jɛ cual thi̱n nɛ mɛn, nɛmɛ jɛn ruacdan cɛ lat. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.